שלום וברכה, א גוטן ערב שבת, דער אייבערשטער זאל זיין דבוק אין אייבערשטן, פילן דעם אייבערשטן. דא איז שוין ערב שבת בלק אין חוץ לארץ איז חוקת, מיר רעדן אביסל אין בלק מסתמא אויכעט, און אביסל נאך אין חוקת, אביסל זאכן וואס מיר ווילן נאך אביסל משלים זיין, אפאר זאכן וואס איך האב נאך געוואלט אויסשמועסן. איין ענין. איך וויל טאקע זאגן א זאך וואס מען האט עס דערמאנט ביי איינע פון די שיעורים, מען זאגט אז דער צאנזער רב אין אמעריקא דא אין ארץ ישראל האט געוואלט אביסל אויסשמועסן דער ענין הלכה'דיג. דער ענין אוודאי אז די רבנות פון צאנז געהערט פארן צאנזער רב אין אמעריקע, נאר מפני כבודו פון קלויזנבורגער רב וואס איז געווען דער שר התורה ועמוד העבודה, איש אלוקים וקודש הקדשים, האט ער זיך נישט געמאכט צו טון, און נאכדעם אז ס'איז שוין פופציג זעכציג יאר אזוי אפילו וכו' און ס'איז אלעס אויפגעשטעלט די מוסדות, איז אוודאי אז דער זון ממשיך דרכו דער צאנזער רבי זיין געזונט האט די רעכט צו גיין מיט דעם ווייטער. עד כדי כך אז קען זיין אפילו דער צאנזער רב וואס וואס בעצם געהערט די פאסטן פאר אים, קען זיין אז ס'איז איינער מוותר געווען, א חזקה יענער איז שוין מוחזק, קען אפילו זיין אז ער זאל אפילו נישט האבן קיין רעכט זיך רופן אזוי. אבער בעצם איז עס נישט קיין שאלה, עס איז נישט קיין שאלה פאר ביידע נישט. פארן צאנזער רב ממש אין אמעריקע איז עס נישט קיין שאלה, ווייל וויבאלד ס'איז נישט קיין מוסדות אין אמעריקע נישטא איינער וואס רופט זיך צאנזער רבי, איז אוודאי קען ער זיין צאנזער רב פון בארא פארק בפרט אז ס'געהערט פאר אים, און דארט איז נישטא קיין צווייטער האט ער אוודאי רעכט, ווייל דער ברודער אין אמעריקע רופט זיך דער קלויזנבורגער רב. איז אוודאי נישט קיין פראבלעם. בכלל דארף מען וויסן, דארט וואו ס'איז נישט קיין מוסדות, ס'איז נישט קיין שאלה פון געלט זאכן, איז עס בכלל נישט קיין פראבלעם. בכלל איז ידוע די תשובה פון צאנזער רב, וואס אין די וועלט ווייסט מען וועגן סטרעטן, אין די וועלט ווייסט מען א רבנות גייט בירושה, א רביסטעווע גייט בירושה, א רביסטעווע דארף נאך נישט קענען לערנען, און רבנות וואס מען דארף קענען לערנען גייט נישט בירושה. זאגט ער על פי תורה איז דאס ממש פארקערט, ווייל א בעל רבנות אויב קען ער לערנען, אפילו ס'דא א צווייטער וואס קען מער לערנען פון אים, איז יא דא א זכות קדימה פאר אים, חוץ אז דער עולם וויל ממש נישט, אבער אוודאי איז מומלץ אז מען זאל אים וועלן. מה שאין כן זאגט ער רביסטעווע איז א ענין פון אמונה, אין וועמען דער עולם גלייבט ער איז רבי, און ווי איינער זאגט אין די בית מדרש געהערט אויך פון אים, ער זאגט וועגן סטרעטן. און די סארט חצרות הקודש אזוי ווי סיגוט צאנז וכדומה וואס איז למעשה סיי א רבנות און סיי א רביסטעווע איז די זאך אביסל אנדערש. למעשה איז אזוי, דאס איז זיכער וואלט ווען נישט געווען די מלחמה און צאנז וואלט ווען געבליבן צאנז, איז אוודאי ס'וואלט ווען געהערט פארן צאנזער רב זאל זיין געזונט. אבער אזוי ווי כהיום אז ליידער ליידער איז שוין נישטא קיין צאנז, איז אוודאי האט דער קלויזנבורגער רב געהאט א רעכט, בשעת ער האט געעפנט מוסדות איז דאס פאר אים געווען א כבוד צו מכבד זיין און אריינברענגען אין די וועלט אז מ'זאל געדענקען צאנזער רב, וויסן ווי מ'דארף זיך אויפפירן, אז די עיקר ענין פון חסידות גייט נאר צוזאמען מיט תורה, מיט אלע ענינים, ער האט דאך נישט געמיינט זיך, ער האט נאר געמיינט דעם דברי חיים. און און ממילא איז דא דער שינאווער רבי אין אמעריקע, האט ער געפרעגט דעם רבין סאטמאר רב וואס א נאמען צו געבן פאר די בית מדרש, האט ער אים געזאגט שינאווע, און שפעטער האט דער רבי געהערט אז ער רופט זיך שינאווער רבי, אז מען רופט אים שינאווער רבי, האט דער רבי געפרעגט שינאווער רב? אפשר מען זאגט שינאווער רבי, זאל שינאווער רב, האט מען געזאגט אז דער רבי האט דאך געהייסן, האט דער רבי געזאגט איך האב געהייסן רופן די בית מדרש אזוי, אבער אזוי איז געווען די פחד איז אלעמאל געווען צו רופן צאנזער רב שינאווער רב, אבער למעשה איז עס נישט שייך ווייל ברגע מען רופט די בית מדרש אזוי, אטאמאטיש ווערט דער מענטש דאך אזוי, אז ער איז דער רב פון די בית מדרש איז ער אטאמאטיש באקומט ער דעם נאמען. למעשה האט דער קלויזנבורגער רב אוודאי געהאט אלע רעכט צו עפענען מוסדות, ווען ס'נישט געווען קיין צווייטער ווער ס'זאל דאס מאכן, דער קלויזנבורגער רב אחוץ פון די גדלות זיינע האט ער געהאט א געוואלדיגע מרץ אין זיך, נאכדעם וואס ער האט אלעס פארלוירן האט ער זיך נישט מייאש געווען, אלעמאל איז ער געווען פריש ווי א בחור, און ס'איז באמת נישט געווען קיין צווייטער מיט די כוחות וואס זאל עס קענען מאכן, און ער האט אוועקגעשטעלט אזעלכע שיינע מוסדות און אריינגעברענגט אין די וועלט אזויפיל תורה און יראת שמים און חסידות, און ער האט געעפנט אין ארץ ישראל, אין אמעריקע, אין ירושלים, אין נתניה וכו'. אזויפיל מוסדות א קרית צאנז און חדרים און ישיבות וכו' אין די גאנצע וועלט ממש געמאכט נתתקן עולם במלכות שקי. אוודאי האט ער געהאט בפרט אז ס'איז געווען דא אין ארץ ישראל און אפילו אין אמעריקע ס'איז נישט געווען אין בארא פארק און אפילו אין בארא פארק איז אויך נישט געווען ווער ס'זאל עפענען די מוסדות ער איז געווען דער וואס האט געעפנט די מוסדות אין די גאנצע וועלט אוודאי האט ער געהאט די רעכט על פי תורה צו עס רופן צאנז. און למעשה דארף מען וויסן ווען ער האט זיך גערופן אויף די פירמע אבד"ק צאנז האט עס נישט געמיינט די צאנז פון דערהיים, די ריכטיגע צאנז. וואס דאס האט ער אוודאי אויך געקענט האלטן אז אבדק צאנז באמת איז דער צאנזער רב אין אמעריקע. ער רעדט אבער יענע צאנז איז שוין ליידער נישטא, ס'איז נישט שייך דארט א רב. ער רעדט אבדק צאנז פון זיין קרית צאנז ומוסדותיה, וואס דאס איז אפשר גרעסער אפילו בפשטות פון די שטעטל צאנז אליין. ווען ער שרייבט אויף זיך אבדק צאנז מיינט ער פון קרית צאנז אין ירושלים, אין נתניה וכו'. און פון דעם איז ער טאקע אבדק צאנז, ווייל די אנדערע צאנז איז דאך שוין נישטא. נאר וואס דען? אוודאי האט דער צאנזער רב אין אמעריקע א רעכט אין צו עפענען א בית מדרש על שם דער צאנזער רב, און ער האט אוודאי די רעכט צו זיך רופן צאנז, און ס'קומט זיך אים אוודאי ער זאל זיך רופן צאנזער רב, אבער דאס איז נישט קיין שום סתירה צו צאנזער רב אין ארץ ישראל, וואס ער איז באמת אבדק צאנז, ווייל ער האט בפועל ממש א שטעטל צאנז, איז ממילא איז נישט קיין סתירה אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אז ער קען זיין דער צאנזער רבי דא אין ארץ ישראל, וואס ער האט באמת די מוסדות צאנז, מיט די שטעטלעך. און ער איז אבדק צאנז על שם די בית מדרש וואס איז געבויט על שם צאנזער רב, און אוודאי קומט זיך אים ווייל בעצם וואלט נישט געווען די מלחמה וואלט ער געדארפט זיין אבדק צאנז. און ממילא איז נישט קיין שום סתירה ער אין ארץ ישראל און ער אין אמעריקע און ס'איז נישט קיין סתירה און אלו ואלו דברי אלקים חיים און שלום על ישראל. דאס איז איין ענין וואס מ'האט געדארפט אויסשמועסן. נאך אפאר ענינים אין פרשת חוקת נאך. די ענין, א ענין וואס מען שמועסט אסאך פון דעם, וואס איז גרעסער, יראה צו אהבה? דער אמת איז, אין די ספרים בפשטות שטייט אז יראה איז א קלענערע בחינה פון אהבה, אבער דאס איז פשוט אז דאס מיינט יראת העונש וואס ווי נישט מיינט ער זיך. אבער דער וואס האט זוכה געווען צו יראת צו יראת הרוממות, זאגן אז דאס איז קלענער פון אהבה איז נישט אזוי פשוט. ווייל אוודאי ווער וועמען פאלט איין צו מעסטן אברהם מיט יצחק? ועל זה הדרך דער ועל זה הדרך דער בארדיטשובער וואס איז געווען אהבה, און דער ריזשינער וכדומה וואס איז געווען יראה, דער רבי ר' מרדכי'לע האט געזאגט אויף אים, ער האט מורא צו עפענען די מויל פארן אייבערשטן. אפילו אין דעם ענין שטייט אויכעט לא ברעש השם, די פשט איז אז דארט וואו ס'איז קול דממה דקה דאס איז לכאורה א העכערע בחינה אפילו ווען מ'רעדט פון יראת הרוממות, און אזוי טרעפט מען אויך ביי די מלאכים אז די שרפים וואס זיי זענען כנועם שיח סוד דאס איז אזוי שטיל, עונים באימה ואומרים ביראה, און ס'איז יראת הרוממות זיי זענען א העכערע בחינה, די אופנים וחיות הקודש ברעש גדול וואס דאס איז אהבה דאס איז א קלענערע בחינה. זעט מען אפילו אין יראת הרוממות איז אויכעט דארט וואו ס'איז שטיל איז א גרעסערע בחינה. אבער עם כל זה איז די אלע זאכן נישט קיין כלל, ווען מ'רעדט פון צדיקים איז דא א כלל אז מ'מעסט נישט קיין צדיקים, קיינער קיינער קען נישט גיין זאגן אז דער ריזשינער איז גרעסער פון בארדיטשובער, קיינער האט נישט קיין השגה אין די זאכן. ממילא לענינינו, דער חזון איש האט געזאגט אז די ירושלימ'ער אידן דאס איז גאר גרויסע נשמות, און ר' עמרם בלוי האט ער געזאגט עס איז שווער צו זאגן אזא זאך אז דאס איז די נשמה פון עמרם דער טאטע פון משה רבינו וואס איז געווען דער גדול הדור, און האט געזאגט אז בלוי מאכט בן לוי. שווער צו זאגן אזא זאך, אוודאי מיינט עס נישט די נשמה ממש, עפעס א ניצוץ, און אוודאי איז ער געווען דער מידת הגבורה, אפילו ער האט געטון אזויפיל צדקה וחסד און ער איז געווען א אוהב ישראל איז דאס געווען חסד שבגבורה, אבער בשורשו איז ער מסתם געווען די מידת הגבורה. יעצט, זאכן וואס איז שווער נאכצוזאגן, אבער ידוע פון דעם שרף הנורא איש אלוקים קודש קדשים מרא דארעא קדישא הרב קוק זכרונו לברכה, וואס ער האט געזאגט אויף די פרייע מענטשן אין ירושלים, מסתמא רעדט מען נישט פון די אפיקורסים, אבער די וואס זיי ווערן נכשל לתיאבון, אז ס'קען אמאל זיין אז זיי זענען נאך גרעסערע נשמות, נאר ליידער ווי מ'זאגט כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, דאס איז נישט אפגעפרעגט. ווייל ווייסט מען בית ראשון זענען געווען אסאך גרעסערע נשמות פון בית שני, און דארט איז געווען חסד, דארט איז געווען אהבה. אין בית שני איז געווען יראת שמים, זיי האבן טאקע נישט געזינדיגט, אוודאי ווייסט יעדער איינער אז זענען געווען אסאך קלענערע נשמות פון בית ראשון. דאס וואס דער חורבן בית ראשון איז געווען אסאך גרעסער, איז געווען ווייל כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, אבער בעצם מצד די נשמה זענען זיי אוודאי געווען אסאך גרעסער, מילא איז דאס נישט קיין סתירה די זאכן, און מ'קען נישט אין די זאכן מחליט זיין, ס'איז פארשידענע בחינות און ס'איז זאכן וואס מ'ווייסט נישט, לא די מי ישילו, פון די זאכן איז בעסער אז מ'רעדט נישט. אביסל אין דעם און למעשה דארף מען אבער איין זאך וויסן, שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, בדרך כלל ביז צום תיקון השלם איז דער רצון השם צו נישט געבן די הנהגה פאר די צדיקים פון מידת הגבורה, אזוי ווי דער ישמח משה זאגט עס שוין אויף יצחק אבינו אז איין רגע האט ער נישט געטארט זיין דער מנהיג, און יעקב אבינו ווען אברהם אבינו איז אוועק איז שוין געווען יעקב נאך די בר מצוה, ער איז שוין אלט געווען פופצן יאר, כדי די הנהגה זאל נישט זיין איין סעקונדע פאר יצחק, פארן תיקון השלם און דעמאלטס וועט זיין א חורבן עולם. און דאס האבן מיר שוין גערעדט, דאס איז געווען די טעות פון קורח ועדתו, וואס ער האט געוואלט אז מ'זאל איבערגעבן די עבודה פאר שבט לוי, וואס אין מידת הגבורה האט ער געהאלטן זיי זענען העכער, אבער ווי מיר שמועסן אפילו מיר זאגן אז מידת הגבורה איז העכער, טאר מען זיי נישט געבן די הנהגה פאר זיי נישט נמתק ווערן וואס דאס איז פארן תיקון השלם, וואס דעמאלטס איז א חורבן עולם. און אפילו דער גרויסער רבי שמעון בר יוחאי וואס איז געווען מידת הגבורה, האט אים דער אייבערשטער אויך נישט געוואלט געבן די הנהגה פאר ער איז נישט נמתק געווארן, און האט גענומען דן זיין לכף זכות יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. אבער פארדעם האט אים דער אייבערשטער אויך נישט געוואלט געבן די הנהגה. און אזוי איז די חילוק. נאר וואס, לצורך הענין, לצורך שעה, האט מען מדי פעם יא געגעבן די הנהגה פאר צדיקים מידת הגבורה, ס'איז דא אזא געוויסע בחינה מידת הגבורה איז העכער, אזוי ווי מ'זעט בית שמאי דאס איז אויכעט העכער, און ועם כל זה האט מען זיי נישט געגעבן די הנהגה און מ'האט נישט גע'פסק'נט ווי זיי. אבער ווייל ס'איז געווען ענינים ווי מקש תתפתל, ווען די וועלט איז געווען אזוי משוגע, האט מען געמוזט גיין דווקא פארקערט, אזוי ווי די וועלט איז געווען עקסטרעם פארקערט, האט מען געמוזט געבן פאר צדיקים זיין עקסטרעם פארקערט, זיי זאלן האבן די הנהגה. הפוך על הפוך. אבער בדרך כלל איז דאס נישט די סדר. איז געווען פארשידענע צייטן, עס איז געווען רבי יהושע לייב דיסקין, עס איז געווען גבורה שבגבורה ממש, ווייל עס איז נישט געווען קיין ברירה, די חורבן ירושלים איז געווען אזוי גרויס, אז כדי זיך קענען האלטן אין אידישקייט האט מען געמוזט געבן פאר אים די הנהגה. און אזוי איז געווען דער זיידע קאשוי רב וכדומה, זיי געווען מורא'דיג שארף, ווייל ס'איז נישט געווען קיין ברירה, און אזוי איז געווען אין בעלז און אנדערע פלעצער אין ליבאוויטש וואס אין יענע דורות האט מען געמוזט זיין מורא'דיג שארף. אבער היינטיגע צייטן בכחות פון פאר משיח וועט קומען, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, וואס איז יעדער דור דא נשמות פון אברהם, ס'דא נשמות פון יצחק, און הלכה כדברי המכריע נשמות פון יעקב, אבער בך חותמים ולא בהן. פאר משיח וועט קומען איז גייט אלעס צוריק צו מידת החסד, אז מען דארף דן זיין יעדן איינעם לכף זכות און קוקן אויף יעדן איינעם גוט, און אפילו די חברה וואס מען האט זיי געמוזט אויסשפייען פון כלל ישראל, היינט ברענגט מען אלעמען צוריק אלא אידך מעין נידך, ווייל משיח וועט נישט קומען אנדערש. חוץ די וואס זענען ממש עמלקים זיי האבן נישט קיין שורש בקדושה, וואס בדרך כלל איז דאס דער סימן מאמינים צו נישט מאמינים, אזעלכע וואס זענען לכל הפחות מעריך די אידישקייט, צו אזעלכע וואס זיי שלאגן זיך אנטי, אבער מיר שמועסן ווי מיר שמועסן דאס איז אויך נישט קיין כלל, ס'דא אזעלכע וואס זענען אפיציעל כופרים און אנטי, און מען זעט אויך במציאות אז זיי קומען צוריק. היינט איז דער וועג מידת החסד, דערפאר האט דער אייבערשטער צוגעפירט וואס לב מלכים ושרים ביד השם, מנהיגי ישראל פון די פלעצער וואס מ'איז געווען גאר שארף אמאל, אזוי ווי בעלז, און אין די ליטווישע חדר הרב שטיינמאן, און אין ליובאוויטש. וואס זיי גייען אויך אלע מיט גייען אויך גייען נאך אלע מיט מידת החסד, ווייל למעשה משיח וועט נישט קומען אנדערש ווייל יעדער איד סיי וועלכער איד ס'האט נאר א שורש בקדושה דארף צוריק קומען. און דאס איז היינט די ימות המשיח וואס היינט איז אין די 6000 יאר איז די זעקסטע טויזנט יאר איז די בחינה פון משיח בן יוסף גייט מען אריבער די פארשידענע זאכן און די פארשידענע שוועריקייטן משיח בן יוסף וואס מען גייט אריבער, אבער די עיקר איז ביום ההוא יהיה השם אחד דער יום יום של הקדוש ברוך הוא אלף שנה, דאס איז דער אלף השביעי וואס דעמאלטס וועלן אלע זעהן ומלאה הארץ דעה את השם אז דאס איז אין עוד מלבדו, און אלעס נאר הכנה צום אלף השביעי. למעשה איז דא א פארקערטע בחינה אויכעט, אז דעם אין די קדושה קען דאך אלעס זיין, ס'קען זיין צוויי בחינות. מצד אחד איז היינט יסוד, אבער מצד שני איז היינט אויך אזוי ווי ביי די ספירה וואס שביעי של פסח און מצד פסח איז דאס מלכות און מצד די ספירה איז דאס יסוד, איז דא אויך אזוי. בפשטות מצד די יארן איז היינט די בחינה פון יסוד און דער אלף השביעי איז דאס אין מלכות, אבער ס'איז דא א פארקערטע בחינה אויך אז דאס וואס ס'איז דא 2000 יאר ימות המשיח איז די ערשטע טויזנט יאר איז געווען די עבודה פון משיח בן יוסף וואס איז געווען א מורא'דיגע עבודה, און די צווייטע טויזנט יאר פון ימות המשיח איז מער די עבודה פון משיח בן דוד וואס ס'ווערט פון זיך אליין, דער עולם הייבט שוין אן צו פארשטיין פון זיך אליין, און ס'פארט שוין פון זיך אליין און ס'גייט נישט מיט כח. זאגן נאך אפאר קלייניקייטן פאר מ'גייט ווייטער אין די ענין פון מים, אין די ענין מ'האט אנגעהויבן צו רעדן, דאס דאס דארף מען דערמאנען אויכעט אז די וואך איז געווען דער לב שמחה'ס יארצייט, דער לב שמחה איז געווען דער גרויסער מענטש, א גרויסער בעל יסורים, און א גרויסער איש קדוש, און א גרויסער מתמיד, און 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 עם כל זה במקום גדולתו שם אתה מוצא ענוותנותו, האט ער נאר געטראכט בפשטות אין עולם הזה גשמיות און רוחניות, אבער גשמיות אויך עס זאל זיין גוט פאר אידן. און האט געוואוסט ווען ער האט אנגענומען אויף די עלטער די הנהגה אז ס'איז נישט קיין שררות אני נותן לכם נאר עבדות אני נותן לכם, געזארגט פאר דער עולם דירות וכו', ס'זאל זיין גוט בגשמיות אויכעט. און דער לב שמחה, ער איז געווען כידוע דער יד ימינו פון זיין טאטן אין אלע עסקנות און וכו', ער האט געהאט קשר צו צו די מרא דארעא קדישא ר' יוסף חיים זאנענפעלד, און צו דעם צווייטן מרא קדישא הרב קוק, ער האט געהאט די אלע שליחויות אין אלע ענינים, און בשעתו האט ער געקענט ווערן רבי און האט זיך מוותר געווען און ער איז געווען א בורח מן הכבוד ממש, ווייל ער האט געוויסט אז זיין ברודער איז עלטער, און דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ס'איז אנגעקומען די צייט, איז דאס אנגעקומען סוף הכבוד לבוא. נאך א נקודה, זכותו יגן עלינו, מען האט אנגעהויבן צו רעדן אין פרשת חוקת די ענין פון דער סוד פון נפילת אפיים ויפלו על פניהם ויבא משה ואהרן פני הקהל אל פתח אוהל מועד ויפלו על פניהם ויראו כבוד השם עליהם. וואס איז דאס דער ענין פון נפילת אפיים? זייט די קאשויער רב ברענגט שוין אויך אראפ אז ס'דא צוויי סארט ענינים פון מסירת נפש, ס'דא מסירת נפש פארן אייבערשטן, און ס'דא מסירת נפש פאר אידן. דער סוד פון קריאת שמע כידוע איז פשוט מסירת נפש פארן אייבערשטן וואס דאס ווארט זיך פון יעדער איד. דער סוד פון נפילת אפיים מסירת נפש פאר אידן וואס איז מסירת נפש פון גרויסע מענטשן וואס זענען מוכן אראפצוגיין אראפצוגיין העיקר צו טון א טובה פאר א איד ברוחניות ובגשמיות. און דאס טאקע באמת נפילת אפיים טאר נישט טון יעדער איינער, די חזל זאגן שוין אלא אם כן נהנה כיהושע בן נון, ווייל נפילת אפיים ממש איז א דבר מסוכן. ווייל מיט דעם וואס ער גייט אראפ קען ער דאך אליין אויך נכשל ווערן, ער קען אליין אויך פאלן, אזוי ווי עס איז געווען צדיקים וואס האבן עס געוואלט מאכן און ס'האט זיך נישט גוט און ס'האט זיך נישט גוט אויסגעארבעט. איז דאס דארף א צדיק וויסן ווער ס'קען עס מאכן ווער ס'קען עס נישט טון, מיר האבן נישט קיין השגה, דערפאר האבן זיך צדיקים ארויסגעדרייט ווען זיי האבן געקענט פון נפילת אפיים, אבער למעשה דאס איז נפילת אפיים. צו פארשטיין די נפילת אפיים פון נגלה און די נפילת אפיים פון נסתר, וואס אין נסתר איז די פשט אז דער צדיק גייט אראפ די מדריגות כדי צו קענען מעלה זיין אנדערע, און אין נגלה זעהט מען אז דאס דא איז א פלאץ פון מעניש זיין רשעים. וואס איז די פשט פון דעם? אבער בעצם אוודאי נישט די מטרה פון נפילת אפיים חס ושלום צו מעניש זיין רשעים, וואס ווי ס'שטייט יתמו חטאים ולא חוטאים. נאר דעמאלטס גייט ער טאקע אראפ, ער הייבט אן צו זאגן אשמנו, בגדנו, און שפעטער, און שפעטער גייט ער מתקן זיין. ער גייט טאקע אראפ. אבער ווען ער איז אין די הויכע דרגה קען מען אים טשעפען און ער ווערט נישט געטשעפעט. אבער ווען ער גייט אראפ און ער פארלירט די מוחין כדי ווייל ער מוז אראפגיין, איז דעמאלטס קען ער ווערן געטשעפעט. אזוי ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט איך האב געטייטשט איך האב געטייטשט אויף א אנדערע אופן, אבער דער רבי ר' מיילעך טייטשט אזוי ואיש משה עניו מאוד אז אז נארמאל נארמאל ואיש משה עניו מאוד האט מען אים נישט געקענט טשעפען. אבער דער אייבישטער איז געקומען פלוצלינג כדי צו מבלבל זיין ער זאל פאלן פון די דרגה, ער זאל יא ווערן געטשעפעט, וואס דעמאלטס אז ער וועט ווערן געטשעפעט עט מען זיי קענען מעניש זיין אויף די וועלט, אז נישט חס ושלום עט מען זיי מעניש זיין אויף יענע וועלט. איז דאס איז דער ענין פון נפילת אפיים, וואס דווקא ביי נפילת אפיים וואס ער פאלט, איז דעמאלטס ווען ער פאלט קען ער ווערן געטשעפעט, איז דאס איז די סיבה וואס דעמאלטס קען מען דעמאלטס קען מען מעניש זיין רשעים, וויבאלד אפילו דער צדיק ווערט געטשעפעט, איז קענען די רשעים חס ושלום נענש ווערן אויף די וועלט. אין דעם איז דא נאך פארשידענע זאכן צו שמועסן וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין, זאגן א קלייניקייט אין די מי מריבה, אבער דאס איז שוין אויך נישט אויף יעצט, אפשר מיר רעדן די אנדערע וואך פון דעם. נאך דא אסאך זאכן וואס איך האב געוואלט רעדן, פון מי מריבה, און נאך ענינים אין פרשת חוקת, און נאך ענינים אין די הפטורה פון חוקת, אבער אפשר וועלן מיר טאקע יעצט גיין אביסל אינעווענדיג אין די הפטורה אין חוקת. זאגט ער דא אזוי, ויפתח הגלעדי היה גיבור חיל. והוא בן אשה זונה ויולד גלעד את יפתח. זאגט ער שוין אין די פירוש בינת המקראות אז ס'מיינט נישט קיין אשה זונה ממש, נאר ס'מיינט א פילגש, ווייל ס'איז נישט בכתובה וקידושין ווערט עס אנגערופן א זונה, ווייל אז ס'איז נישט כדת משה וישראל בכתובה וקידושין הייסט עס א בחינה פון זנות, אבער ס'איז נישט געווען קיין זונה ממש. איז דער אמת איז ביי דוד המלך טרעפט מען אויך במידה מסוימת די בחינה. אז די יחוס ביי אים איז נישט געווען אזוי גוט, ס'איז געווען די יחוס מצד זיין טאטן אבער ס'איז אויך געווען עפעס אזא בחינה, און פארקערט און דאס איז געווען די חשיבות זיינע. על כל פנים ויולד גלעד את יפתח. איז יפתח הגלעדי הייסט בפשטות נישט ווייל ער איז געקומען פון די געגנט פון גלעד, אפשר דאס אויכעט, אבער בעיקר ווייל בעצם זיין טאטע האט געהייסן גלעד, ויולד גלעד את יפתח. יפתח קען זיין בלשון עתיד אז ס'וועט קומען א צייט א יפתח בדורו כשמואל בדורו, ער וועט עפענען אידישע הערצער. אמאל איז נישט דווקא דער גרעסטער בעל כשרון, נישט דווקא דער גרעסטער תלמיד חכם, אבער ער האט די כח פון אתה פתחת בתשובה תחילה, ער ער קען מקרב זיין אפילו ליידיגייערס, ער קען זיך מתחבר זיין צו פשוטע מענטשן, און ער קען זיי עפענען די הארץ. און דאס איז דרך הבעל שם וואס פארן בעל שם האט מען נישט געוואוסט, מען האט געמיינט אז ווער ס'קען נישט קיין לערנען, ער איז גארנישט. אבער דאס האט בעל שם טוב ארויסגעוויזן, פון תלמידי בעל שם איז געווען אזעלכע וואס זענען נישט געווען באוואוסט אז זיי קענען לערנען, און דווקא זיי האבן נאך אויפגעטון אסאך מאל נאך אסאך מער פון אנדערע, ווייל דווקא זיי האבן זיך געקענט גרינגער מתחבר זיין און זיי האבן זיך געקענט אראפלאזן, און זיי האבן מקרב געווען מענטשן צו אידישקייט. ועל זה הדרך דאס איז שוין געווען דוד המלך. וואס ער האט כאילו איז געווען א מדובר אויף זיין יחוס, און דווקא ער איז דער ענין פון משיח וואס קען זיך אראפלאזן צו יעדן און ער קען מתקן זיין יעדן. און דאס איז אין די בחינה במידה מסוימת איז אויך געווען ביי יפתח. זאגט דער נביא ווייטער אין די הפטורה, ותלד אשת גלעד לו בנים, ויגדלו בני האשה ויגרשו את יפתח ויאמרו לו לא תוכל בבית אבינו כי בן אשה אחרת אתה. נישט ווייל ער איז געווען א זון פון א זונה, מיר שמועסן ס'איז נישט געווען קיין זונה ממש, אבער וויבאלד ער איז נישט קיין זון פון איין מאמע, האבן זיי מרחק געווען. אזוי ווי ס'איז דא א ווערטל אז דער רבי סאטמאר רב מיט זיין ברודער דער עצי חיים האבן געהאט א ברודער כידוע פון איין מאמע, און אמאל האט ער זיך געוואלט אריינמישן ווען זיי זענען געזעסן און געשמועסט, האט דער רבי סאטמאר רב געמאכט א ווערטל מה לי ילידי אשה בינינו, ער איז נאר א ברודער פון איין מאמע. על כל פנים ויברח יפתח מפני אחיו, אזוי ווי ער האט געזען אז מען טשעפעט אים, האט זיך נישט געגאנגען קריגן, האט זיך געלאזט פירן פון אויבן. און ווי די גמרא זאגט, און מילא איז ער אנטלאפן פון די ברידערס, וישב בארץ טוב, האט זיך געזעצט אין א פלאץ וואס האט געהייסן טוב, און מסתמא האט עס געהייסן וועגן דעם טוב ווייל ס'איז געווען פשטות א גוטע פלאץ. דאס אז ער האט זיך נישט געקריגט האט אים דער אייבערשטער צוגעפירט אזוי ווי דער גרגשי אז ער האט געטראפן א גוטע פלאץ, אזוי האט ער אויך געטראפן א גוטע פלאץ. און וועגן דעם ס'האט זיך נישט געקריגט האט אים דער אייבערשטער געגעבן די הנהגה. מ'זאגט אויפן תולדות אהרן רבי קודש קדשים וואס איז געווען דער גרויסער בעל מסירות נפש אין די ענין פון שומר אמונים האט ער זיך געקענט קריגן ווייל למעשה האט מען אים מכתיר געווען אבער ער האט זיך נישט געוואלט קריגן האט ער זוכה געווען צו הצלחה שלא כדרך הטבע וואס עד היום זיינע אלע קינדער באשיינען די גאנצע וועלט באלייכטן די גאנצע וועלט. זאגט די תורה ווייטער זאגט דער נביא ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים ויצאו עמו ס'האבן זיך באהאפטן צו אים ליידיגייערס ווייל ער איז דווקא געווען מיטן דרך הבעל שם דער סוד פון דוד המלך דער סוד פון משיח אז ער האט זיך געפארט נישט נאר מיט די בעלי כשרונות פארקערט ער האט גענומען די ליידיגייערס ער ווייל ער האט זיי געגעבן די תשומת לב פאר יעדן איינעם ער האט געוויזען ליידיגייערס נישט ווייל זיי זענען גרויסע רשעים ועמך כולם צדיקים זיי דארפן תשומת לב ער האט זיי געקענט געבן ווארעמקייט, און מיט דעם האט ער זיי מקרב געווען צו אידישקייט. דאס איז דער סוד פון משיח, ער האט זיי געעפנט די הארץ, ער האט זיך געעפנט זיין הארץ פאר זיי, און מיט דעם, און ס'איז געווען מיט דעם האט ער זיי געעפנט די הארץ. ויהי מימים וילחמו בני עמון עם ישראל. ס'איז געווארן שפעטער איז געווארן א מלחמה, די בני עמון האבן גענומען פירן א מלחמה מיט די אידן. ויהי זאגט די תורה כאשר נלחמו בני עמון עם ישראל, וילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. דא האבן שוין געכאפט די זקני ישראל די גרויסע תלמידי חכמים די גרויסע ערליכע אידן האט זיך דער אייבישטער געמאכט ואלקים יבקש את הנרדף אז מען דארף אנקומען צו יפתח דווקא דער יפתח וואס איז ביי זיך גארנישט און מיט דעם איז ער יפתח בדורו כשמואל בדורו אפילו ער האט נישט די השגות פון שמואל און ער האט נישט די תורה די כשרונות פון שמואל וואס שמואל איז געווען שקול כנגד משה ואהרן אבער וויבאלד ער ער איז געווען דעם ענין האט זיך געקענט אראפלאזן און מקרב זיין אלע סארט אידן האט מען אים געגעבן די הנהגה אז יפתח בדורו כשמואל בדורו. וילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. בפשטות פארוואס האבן זיי שוין פארשטאנען אז זיי מוזן אנקומען צו יפתח ווייל ער האט געהאט מיט זיך די ליידיגייערס, ער האט געהאט מיט זיך די חברה מאנען, אויף צו פירן א מלחמה איז ער געווען פונקט גוט, האבן זיי שוין אויך פארשטאנען אז בסופו של דבר האט דער אייבערשטער געמאכט אז מען דארף אנקומען צו אים. ויאמרו ליפתח לכה והיית לנו לקצין, דו גייסט זיין דער רבי אונזערער, ונלחמה בבני עמון, ווייל זיי האבן געוואוסט אז פירן די מלחמה קען נאר ער, ער האט די ריכטיגע מענטשן. ויאמר יפתח לזקני גלעד הלא אתם שנאתם אותי והדרשוני ויתבו, ומדוע באתם אלי עתה כאשר צר לכם, ווען מען דארף מיר האבן קומט איר צו מיר. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח לכן זאגט ער עתה שבנו אליך והלכת עמנו ונלחמת בבני עמון והיית לנו לראש לכל יושבי גלעד. יא. אמת, ווען מען דארף דיר האבן קומט מען צו דיר. נאר מיר האבן עס נישט פארשטאנען. אבער אונז זעען טאקע דער אייבערשטער האט געפירט מיר דארפן אנקומען צו דיר, דער אייבערשטער האלט יא די הנהגה געהערט פאר דיר, ס'האט נישט צו טון וויפיל לערנען מיר קען, זענען צוריק קומען צו דיר. אז מען דארף דעם גנב נעמט מען אים אראפ פון די תליה. אבער ס'איז זייער שווער די לשון לכן, וואס הייסט וועגן דעם? למעשה האבן זיי געדארפט זאגן יא, מען האט דיר אוועקגעשיקט. ביי אונז איז די עיקר זיי זענען זיי האבן נאכנישט ארויסגעהאט די דרך הבעל שם בשעתו אז ס'איז נישט די עיקר אלעמאל ווער ס'קען לערנען. אבער יעצט, יעצט מ'האט נישט קיין ברירה קומט מען צו דיר, וואס איז דער לשון לכן? אבער ווי אונז זענען מסביר זייער גוט דער לכן, טאקע וועגן דעם וואס אונז האבן מזלזל געווען, אונז האבן געמיינט ס'איז די עיקר ווער ס'קען לערנען, אונז האבן נישט געוואוסט אז ס'איז די עיקר ווער ס'האט יראת שמים און עניוות און אהבת ישראל וואס ס'לאזט זיך צו יעדן איינעם. דערפאר האט אונז דער אייבערשטער געגעבן די עונש אז די עמונים זענען געקומען מלחמה האלטן מיט אונז, און מ'זאל מוזן אנקומען צו דיר, צו ווייזן אז די הנהגה געהערט דווקא פאר אזעלכע מענטשן ווי דיר. ויאמר יפתח אל זקני גלעד אם משיבים אותי אתם אותי זאגט ער להילחם בבני עמון ונתן השם אותם לפני ואנכי אלך להם לראש אקעי אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די כח אז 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 איך זאל זיי קענען מכניע זיין נעם איך זיך אויס מיט ענק אז איך מוז זיין דער רבי און נישט ווייל ער האט געזוכט רביסטעווע נאר ווייל ער האט געוואוסט אז די הנהגה דארף מען געבן דווקא פאר אזא איינער וואס ס'ווייסט צו קוקן די חשיבות אפילו אין אזעלכע אידן וואס זיי קוקן אויס ליידיגייערס. און דאס זעט מען אלעמאל ביי די ליטווישע איז געווען דער חד בדרא, דער נומער איינס איז געווען דער גדול בתורה, נומער צוויי האבן זיי אויך פארשטאנען אז עס דארף זיין א משגיח, איינער וואס קען זאגן גוטע מוסר שמועסן, אבער דרך הבעל שם ביי חסידים איז געווען פארקערט, כתר שם טוב, דערפאר רופט מען אים בעל שם טוב, עולה על גביהם, נומער איינס איז דער וואס הייסט דער גרויסער ירא שמים, דער גרויסער אוהב ישראל, וואס האט מסירות נפש פארן אייבערשטן, פאר די תורה, פאר יעדן איד. נומער צוויי האט געהאט יעדער רבי אפילו די רבנים וואס זענען נישט געווען אפיציעל תלמידי חכמים און זענען נישט געווען אפיציעל רבנים, אפיציעל זענען זיי נאר געווען מגידים וכדומה, נומער צוויי האט געהאט יעדער איינער א דיין וואס איז געווען א גרויסער גדול בתורה אסאך מאל נישט קלענער פון זייערע גדולי התורה. על כל פנים, ויאמרו זקני גלעד אל יפתח. דאס איז דאך אלעמאל שוין גערעדט באריכות די ענין פון די אלע זאכן. האט האבן זיי געזאגט אזוי השם יהיה שומע בינותינו דער אייבערשטער איז עדות און אויך דברך כן נעשה אז אונז האבן מסכים געווען אונז געבן דיר איבער די זאך און טאמער דו וועסט אויספירן די מלחמה דו וועסט געווינען ביסטו דער רבי. וילך יפתח עם זקני גלעד וישימו העם אותו עליהם לראש ולקצין מ'האט אים געמאכט שוין פאר רבי און אוודאי האט ער אנגעהויבן בדרכי שלום. וידבר ווייל לכאורה קיני כניזי וקדמוני ביז צום תיקון השלום איז דאך דא די איסור אז מ'טאר זיך נישט גיין לכתחילה שלאגן מיט זיי, און לכתחילה האט ער געוואוסט פון דעם אז מ'דארף גיין בדרכי שלום. וידבר יפתח את כל דבריו לפני השם במצפה, וישלח דבריו יפתח מלאכים אל מלך בני עמון לאמר, האט זיי געשיקט א משלחת, מה לי ולך וואס קומסט זיך קריגן מיט מיר כי באת אלי להלחם בארצי. ויאמר מלך איך קום דאך נישט צונעמען דיין לאנד. ויאמר מלך בני עמון למלאכי יפתח, על כי לקח ישראל את ארצי והעלותי ממצרים מארנון ועד היבוק ועד הירדן ואתה תשיבה את משלים. ער האט גערעדט אויף די חלק פון סיחון ועוג, אויף די חלק וואס האט אויך געהערט אמאל פאר עמון, נאר סיחון ועוג האבן עס מטהר געווען, האט ער געהאלטן אז ס'געהערט פאר אים און מ'דארף עס אים צוריקגעבן. ויוסף עוד יפתח וישלח מלאכים אל מלך בני עמון, האט ער געשיקט א משלחת נאכאמאל, ויאמר לו כה אמר יפתח לא לקח ישראל את מלך מואב ואת ארץ בני עמון, אונז האבן נישט גע'גנב'עט די ארץ מואב מיט די ארץ בני עמון, ווייל ס'האט שוין נישט געהערט פאר מואב און ס'האט שוין נישט געהערט פאר עמון, סיחון ועוג האבן שוין מטהר געווען. זאגט ער כי בעלותם ממצרים וילך ישראל במדבר עד ים סוף וירא קדשה, וישלח ישראל מלאכים אל מלך אדום לאמר אעברה נא בארצך לא שמע מלך אדום, וגם מלך מואב שלח ולא יבא וישב ישראל בקדש, וילך במדבר אונז האבן זיך מיט אדום נישט געוואלט קריגן, אונז האבן געמאכט א גאנצע סיבוב, זאגט ער וילך במדבר ויסב את ארץ אדום ואת ארץ מואב ויבא את השמש לארץ מואב, ויחנו בעבר ארנון, ולא באו בגבול מואב כי ארנון גבול מואב, אונז זענען נישט אריין אין גבול פון מואב. און וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי מלך חשבון ויאמר לישראל נעבור נא בארצך עד מקומי ולא האמין סיחון את ישראל לעבור בגבולו, וואס האט געשטערט פאר סיחון אז מ'עט נאר אריבער גיין זיין פלאץ, ער האט נישט געטראסט די אידן, ער האט נישט געוויסט אז שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב, אז די אידן זאגן אז זיי ווילן גארנישט פון אים זיי ווילן נאר אריבער גיין, ער האט זיי נישט געגליבן, ווייל א ליגענער מיינט א צווייטער איז אויך א ליגענער. און אזוי איז געווען טאקע זאגט ער ויאסף סיחון את כל עמו ויחנו ביהץ וילחם עם ישראל. און דא איז דא א כלל אז מען פירט א מלחמה און מען געווינט די מלחמה קען איך צונעמען דיין זאך אויך דער וואס איז געקומען מיט מיר שלאגן סתם און דער אייבערשטער האט געהאלפן איך האב אים געווינען קען איך צונעמען זיין פלאץ. דער זאך איז אמאל געווען מקובל אין די תורה און להבדיל אין די גאנצע וועלט איז עס געווען מקובל. און היינט ווילן זיי עס נישט פארשטיין. מען רעדט שוין נישט פון דעם וואס בעצם ארץ ישראל געהערט פאר די אידן. אבער אבער מ'רעדט שוין נישט פון דעם וואס די פלעצער וואס די גאנצע וועלט האט מכיר געווען אז ס'געהערט פאר די אידן, נאר אפילו פון ששת הימים די אנדערע פלעצער 67 וואס דארט האט די וועלט ליידער ליידער ביז היינט האט מען נאכנישט עכט מכיר געווען אז ס'געהערט פאר די אידן. אבער די עצם זאך אז זיי זענען זיך געקומען מיט אונז שלאגן און דער אייבערשטער האט געהאלפן שלא כדרך הטבע צו בדרך הטבע מיט שוואנגען, ס'איז סיי וויאזוי דאס געווען ניסים, צו דאס הייסט ניסים אזוי ווי פסח וואס איז שלא כדרך הטבע, צו ס'הייסט ניסים אזוי ווי חנוכה און פורים וואס איז מלובש בדרך הטבע, סיי וויאזוי האט יעדער איינער געקענט זען מיט די פליישיגע אויגן אז ס'איז געווען ניסים, און ס'איז געווען דער רצון השם צו עס צוריקגעבן פאר די אידן. אפילו די הנהגה פון די אידן איז ליידער ביי אידן נישט קיין גרויסע צדיקים, אבער ס'איז אידן, און דא וואוינען אין ארץ ישראל אידן, און ס'גייען אין כותל אידן, אלעס דרייט זיך ארום אידן שומרי תורה ומצוות. איז ממילא אז דער אייבערשטער אז זיי זענען זיך געקומען שלאגן און אונז האבן געווינען, איז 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 פשוט אז אז מ'האט געווינען דארף מען עס נישט געבן צוריק, אפילו צו די וועלט איז יא מכיר אין דעם צו נישט, אבער דאס איז ס'איז געווען א מלחמה, אפילו היינט איז די חוק אנדערש, אז אפילו ווען יענער קומט זיך שלאגן מיט דיר און דו געווינסט, קענסטו נישט צונעמען זיין פלאץ. אבער דאס איז דער דרך התורה און דאס איז די שכל וואס אמאל האט עס יעדער גוי פארשטאנען. זאגט ער, ויתן ה' אלוקי ישראל את סיחון ואת כל עמו ביד ישראל ויכום, וירש ישראל את כל ארץ האמורי יושבי הארץ ההיא, וירשו את כל גבול האמורי מארנון ועד היבוק ומן המדבר ועד הירדן, ממילא זאגט ער דאס וואס איך האב זיך נישט געוואלט שלאגן מיט דיר, דו ביסט זיך געקומען מיט מיר שלאגן, און אז איך האב דיר געווינען, און אז איך האב דיר געווינען, איז מילא געהערט עס פאר מיר. ועתה זאגט ער, השם אלוקי ישראל הוריש את האמורי מפני עמו ישראל ועתה תירשנו. יעדער איינער ווייסט דאך אבער די אידן האבן צוגענומען די סיחון ועוג, דאס איז נישט געווען בדרך הטבע, די אלע ענינים וויאזוי אידן האבן געירשנט ארץ ישראל בכלל, און סיחון ועוג בפרט. וואס זיי זענען געווען די שטערקסטע מענטשן פון די וועלט און די וועלט האט זיי געווינען, איז געווען אן קיין שמות אן קיין יחידים, פשוט מיט אין עוד מלבדו, דאס איז נישט געווען בדרך הטבע. און ווייסט דאך יעדער איינער אז דער אייבערשטער האט עס געמאכט. איז דער אייבערשטער האט עס געמאכט כדי דו, האט עס געמאכט פאר דיר צו פאר מיר? דער אייבערשטער האט עס דאך געמאכט פאר מיר. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אין פרשת בראשית, וואו די וואו די גוים זאגן כח מעשיו הגיד לעמו אז די אידן זענען גנבים, זיי האבן צוגעגנב'עט ארץ ישראל, און די אידן ענטפערן והארץ נתן לבני אדם דער אייבערשטער האט עס געגעבן, אז אוודאי קען מען עס נישט זאגן אויף יעדע גניבה, ווייל א זאך וואס איז בדרך הטבע איז דאך דא א בחירה, אבער א זאך וואס איז שלא כדרך הטבע וואס יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דער אייבערשטער, איז דארט יא דא והארץ נתן לבני אדם. איז דא ענטפערט ער שוין, דא גייט ער אביסל בדרך צחות מיט ליצנותא דעבודה זרה, זאגט ער הלא את אשר יורישך כמשה אלהיך אותו תירש, איך מיש זיך נישט אריין וואס דארט וואו דיין עבודה זרה כמוש געט דיר, זאג איך דיר גארנישט, אבער דארט וואס מיין גאט, וואס דער אייבישטער וואס בעצם איז ער דער גאט פון די גאנצע וועלט השם אחד וואס ער געט מיר, געט ער מיר און נישט פאר דיר. ואת כל אשר הוריש השם אלקינו מפנינו אותו נירש. ועתה זאגט ער הטוב טוב אתה מבלק בן ציפור מלך מואב, הרוב רב עם ישראל אם נלחם נלחם בם, דו ביסט בעסער פון בלק? אז דער אייבערשטער האט נישט געהאלפן פאר בלק, עט דער אייבערשטער דיר העלפן? דו האסט מער, דו האסט, בלק האט געהאט א גרעסערע צבא פון דיר, ער איז געווען א גרעסערע חכם מיט גרעסערע מיסטיקה כוחות הטומאה פון דיר, וואס ביסטו? פארוואס מיינסטו אז דו וועסט געווינען בעסער פון בלק? זאגט ער בשבט ישראל, דו מיינסט טאקע אז אונז זענען נישט אויף די דרגה, אבער עטס זענטס אויך נישט אויף די דרגה פון זיי. זאגט ער בשבט ישראל בחשבון ובבנותיה ובערוער ובבנותיה ובכל ובכל הערים אשר על ידי ארנון 300 שנה, מדוע לא הצלתם בעת ההיא, ווי זענט עטס געווען דעמאלטס? אויב עטס האלטס על פי יושר ס'געהערט פאר ענק, ווי זענט עטס געווען דעמאלטס? נאר אלא מאי, עטס האטס נישט געקענט. עטס האטס נישט געקענט דעמאלטס און דו מיינסט אז יעצט קענסטו יא? ואנכי לא חטאתי לך, וואס הייבסט זיך אן מיט מיר, איך האב דיר גארנישט געטון, ער גערעדט צו אים זייער שיין, ואתה אותי תירא להלחם, וסתם הייבסט זיך אן מיט מיר. זאגט ער ישפט השם השופט היום בין בני ישראל ובין בני עמון. דער אייבישטער זאל משפט'ן צווישן מיר מיט ענק, דער אייבישטער וועט מחליט זיין ווער ס'איז גערעכט, און דער אייבישטער ווייסט עטס הייבט זיך אן סתם, און דער אייבישטער וועט ענק באצאלן, דער אייבישטער גייט מיט צדק, בפרט מיט אידישע קינדער מ'הייבט זיך אן סתם, איז אוודאי אז ס'ענדיגט זיך נישט גוט. אבער ס'האט נישט געהאלפן, א מענטש וואס א מענטש וואס איז סתם א רשע העלפט נישט אפילו ביסט אים מסביר שיינערהייט מיט שכל, ס'רעדט נישט קיין שיינערהייט צו שונאי ישראל. און ס'האט נישט געהאלפן זאגט ער ולא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח אשר שלח אליו, ותהי על יפתח רוח השם, וויבאלד יפתח איז געווען האט זיך מבטל געווען פארן אייבערשטן, איז דער אייבערשטער געגאנגען מיט אים באקומען רוח הקודש און כוחות שלא כדרך הטבע, און האט מצליח געווען אריבערצוגיין זאגט ער ויעבור את הגלעד ואת מנשה, ווייל ער האט טאקע געוואוינט אין גלעד, ויעבור את מצפה גלעד ומצפה גלעד עבר בני עמון, וינדר יפתח נדר לה' ויאמר נתון תתן את בני עמון בידי, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לכתוב בשבעים בני עמון, והיה לה' והלסי' עול. דא איז דא א גאנצע זאך וואס טוט זיך מיט מיט דעם זאך וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, ויעבר יפתח את בני עמון להילחם בם ויתנם ה' בידו, ויכם מהערוער ועד בואכה מינית עשרים עיר ודגל כמעט דגל מאוד, ויקנאו בני עמון מפני בני ישראל. זיי האבן מצליח געווען. דא איז דא א געוואלדיגער יסוד וואס איז געהערט פאר אונז, אז מען דארף וויסן אז מען זעט אמאל אזעלכע, איך זאג עס נישט אויף מיר, איך האב עס אויך געהאט, וואס איך ווייס ביי מיר איך בין דער ערגסטער מענטש אין כלל ישראל, אבער דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די דרגה פון אהבת ישראל, איך האב זיך מוסר נפש געווען, אוועקגעגעבן די וועלט און יענע וועלט פאר אידן, די נזקים וואס איך האב געהאט ווייסט מען, און ליידער ליידער דא עד היום מענטשן וואס זיי פארשטייען נישט דעם ענין פון דרך הבעל שם, דאס איז די ענין פון יפתח און דאס איז די ענין פון דוד המלך, און דאס איז דער ענין פון משיח אין דעם איז תלוי די גאולה, זיך אראפלאזן דווקא צו ליידיגייערס, די ליידיגייערס ווייל ועמך כולם צדיקים, און דווקא רעדן צו יעדן איינעם זיין שפראך און מקרב זיין יעדן איינעם. און ברוך השם היינט איז דא אסאך אידן אין די וועלט יפוצו מעינותיך חוצה, דער דרך הבעל שם איז אריין אין די וועלט אסאך אידן אפילו פון די ליטווישע וואס זיי ווייסן אז ס'דארף זיין אזוי און זיי זענען מעריך ווער ס'טוט עס, אבער ליידער ליידער נאך עד היום דא רשעים אפילו פון די חסידישע וואס זיי פארשטייען עס נישט, און און זיי ווייסן נישט צו מעריך זיין אז איינער וואס טוט אזעלכע זאכן, איינער וואס איז זיך מוסר נפש פאר אפילו פאר אזעלכע וואס זיי קוקן אויס ליידיגייערס, און מען טוט אים, מען מאכט אים חרבונות ברוחניות וגשמיות בכלל ובפרט, אזוי ווי איך בין אריבער, און נאך אסאך אנדערע זענען אריבער. און איך וויל נישט זאגן ישפט השם ביני ובינם, איך וויל נישט זיין קיין מוסר דין אל השמים, אבער זיי זאלן וויסן אז די וועלט איז נישט הפקר, אבער די עיקר איז דער אייבערשטער זאל העלפן און אונז זאלן גיין ווייטער מיטן דרך האמת, זיך מוסר נפש זיין פאר יעדן איד וואס איז נאר א מאמין אין שלשת עיקרים, נישט משנה וויאזוי ער פירט זיך יעצט אויף, און די די אלע די אלע תורות לאקשן וואס זיי פרובירן זאגן אז ס'קומען גוטע אויכעט און זיי ווערן קאליע. די מציאות האט שוין אויפגעוויזן אז ס'איז נישט אמת, אוודאי מען געבט אכטונג ווי ווייט שייך, אבער די מציאות האט שוין אויפגעוויזן אז ס'איז נישט אמת, ס'איז דא סייעתא דשמיא, אין אדם שומע לי מפסיד, כל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו, און די אלע תלמידי בעל שם, דאס איז געווען די דרך פון תלמידי בעל שם צו טון אין קירוב רחוקים וקרובים, זיי אלע האבן מקרב געווען ביז רחוקים, ביז די פראסטע מענטשן, ביז די גרעסטע סארט מענטשן, און ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען קיין שום קלקול פון דעם. און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל ווייטער קענען גיין מיט דעם דרך פון קירוב רחוקים וקרובים וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש וכו' אז נאר אין דעם איז תלוי די גאולה, מיט דעם אז מ'וועט צוריק ברענגען אלע סארט אידן, רעד, מיר רעדן פון אידן מאמינים משלושת עיקרים, ווער ס'איז נישט קיין מאמין דאס איז א אנדערע זאך שוין, אבער מאמינים משלושת עיקרים ליגט דער חוב אויף אונז, אפילו ווער ס'קומט נישט צו אונז דארף אונז גיין צו זיי, שאינו יודע לשאול, שאינו יודע לשאול את פתח לו, און דער אייבערשטער זאל העלפן מיט דעם וואס מ'וועט קענען מקרב זיין רחוקים מקרובים, אלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו, ווען דורך דעם וועלן אונז אויך צוריק קומען, און מ'זאל זוכה זיין דער אייבערשטער העלפן, שבת פרשת בלק און חוקת אין חוץ לארץ, מ'זאל זוכה זיין צו די אלע ברכות, שבת שלום ומבורך, מ'זאל זוכה זיין צו שלום, אז יעדער איינער זאל פארשטיין, אלע זאלן פארשטיין, איינער זאל פארשטיין דעם צווייטן, מ'זאל פארשטיין אזוי ווי מ'דארף דיר האבן אין די מערכת, דארף מען יענעם אויכעט האבן, און מיט דעם וועט מען זוכה זיין צו אלע ישועות, א פרייליכן שבת.